zeitindah khualipi laknak ding ah zeidah biapi na herh timi pawl hna zong tuzan hi tlangpin kan i ceih hna hnga timi te zong kha ka hin share le te zong kha vun kan bawm cio la cun comment te te zong ah nanmah nan hmuh ning tete kha vun i tial pah in vai ah kan khualipi laknak ding ah nang zeitin na hmuh ning ti bantuk tete zong kha kan vun i ceih pah hna lai i cu ti te cun kal te usalaw i vai ah kan chim cang bantuk khan khualipi laknak ding hi tu hi biatak te Hakha CDF timhtuahnak kan nei i kan president te zong nih kan chim lengmang cang cun dangdang zong nih ka hin an e lei zong nih kan chim lengmang cang i khakha a biapi ten tuzan zong hi khualipi laknak ding ca hin timhtuah nak ding ca tiah ka hin vaurawng zong nih tlang kan aupi lai kan khualipi cio si tiah ni timtuahmi chung ah hin kan pa le nan cung zongah vaurawng kan ṭhihruaitu nan cung zongah hlei in kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta kan duh. Cun hi vaurawng si zongah rungtlang au thawng ti bantuk tete au thawng dang pawl hi mipi le hi ral kan ralkap hna karlak i nan i kan i pehtlaihnak a ṭhat khawhnak ding le budget lei vai fundraising kan hmuh khawhnak hnga ding ca khan biapi kan i hmuitinh mi si tuzan zong a rak kan zohtu vialte zong nih khan hi kan khualipi laknak ding ca kut nan rak samh cio nak lai ding te zong kha ka hin vun chim tak ka duh mi cu si. I khualipi laknak ding kong ah thawng ṭha tein thanh dih si cang, cun timhtuahnak zong ṭha tein ngeih dih si cang. Hriam le hrei kan herh hngami zong timhtuah a si. Cun kan ralkap hna zong a hlei in Hakha CDF zong atu hi biatak tein training tuah cawmah P2 level training zong mipi ṭhithruainak training zong tuah cawmah a si. Cun vai ah health lei pang pawl zong atu hi training zeitindah kan i tuah lai ti bantuk tete zong kha biatak tein tu hi timhtuahnak ngeih cawmah lio a si. I hriam kong he pehtlai in kan dohthlennak ah hin a biapi te kan ruahmi cu hriam ngan zeitindah kan ser khawh lai ti pawl le hriam ngan a phor khomi thil zeidah kan tuah lai ti pawl kha biapi tein hriam ngan a kap khomi ti pawl hna zong kha tu hi biatak tein kan ni timtuah i thiam sang pawl zong minung tam lak te tu hi zeimawzat kan Hakha chung zongah kan Chinram chung zong ser khomi an um i cun Kawlram lei zong he biatak tein rianṭuanṭinak tuah a si tu hi kan khualipi laknak ding ca hin timtuahnak ṭha tein ngeih si biapi tein kan i timtuahmi chungah hin a biapi kan herhmi cu financial kha si ko i financial a tlamtlin ah hin cun khuapi hi lak khawhnak ding hi vai ah a si kho mi si ko timi te zong kha tuzan hin ka hin vun chim chap kan duh i cucu vial cu kan i timhtuahnak kong he pehtlai zong in biapi ten tutan ah kan ral sungh teinak kong hi kan mipi cungah a hngatmi si kan tei si le kan mipi tei si lai cun vai ah kan sungh si le mipi sungh si lai timi kha tuzan zong ah hin kan mipi hna nan mah kut cungah a zapi tein hi kan ral tuknak le kan dohthlennak tu 2025 kan dohthlennak zong aa hngatmi si caah khan cucu te cu tuzan zong ah hin mipi hna sinah theihternak vun in tuah ṭhan hna kha kan duhmi kha si. Eh siselaw ṭha tuk Pu Bawi tulio kan dirhmun hi cuanh lengmang hau. Kan dirhmun zeibantuk ah dah kan dir cun hi nih hin zeibantuk impact dah tuah lai kan Chinrampi chungah hin atu bantuk hi mipi nih an interest bik a simi public interest bik a simi ral teinak kan timi ah hin tah zei dirhmun dah kan dir ti bantuk hi i cuanh lengmang kan hau i cu chungah hin kan mipi dohthlennak a si bantuk khan mipi zong nih hi kan kalpimi kan thawhmi tangka le kan caan kan pekmi kan thinlung kan pekmi hi tah zeitluk khan in dah khi a value a um man a ngeih ti bantuk pawl hna zong khi zeimaw caan ahcun hmuh thiam ngai a hau. I cu chungah hin caan karlak ah a peng le a tlang in thawh dih a si tikah kan Burma ram chungin khin a khuan hme tiangin kan rian cio a si ti kha kan thawh dihmi a si tikah makha khan nih khan zeimaw caan ahcun lungtuai ngai khin khi kan kalmi lamthluanpi zong hmu thiam lo deng bantukin zeimaw caan ah khat le khat a palh bantuk i i hmuhsual zong khi kan fawi ngai i makha kha kan vai ah mipi sin zong hin clear tete vun i tuah pah lengmang zong a ṭha rua ka ti tuzan zong hi zeimawzat vun chim hnek ko selaw i a hlei in atu i CNC kong kha si i naite Chin National Council timi Pu Lalduh Oma nih a vun ṭhithruaimi hna zei si paoh ah nan i ton a hau bia nan i ruah hau tiah Mizoram Chief Minister nih a vun hruaimi hna tangin biaruahnak nan i tuah hau ti kha a vun kar hlan lengmang mi hna chungin zei si paoh ah kan i ton a hau ko kan Chin rampi chungah political institution a ṭhami pakhat kan ngeih hau ko ti bantuk i atu i an vun i tonmi Chin National Council level kha a thar min thar an vun chuahpi mi kha si ko. I khakha dirhmun ni atu kan dirhmun hi khatlei kam in kan vun ruah si ahcun 2021 lio hrawng i kan rak i thawk ka ah khin political lei in kan cuanh si ahcun kan kial rua ti khi ka hmuh ning si. I mah hrawng hrang ah khin kan i thawk than. I mah khakha kan dirhmun cu si. Sinain mi hi a herh maw timi zawn ah khan cun a herh ngaimi si tu lio kan dirhmun ah khan i zei ruang dah a herh ngai kan ti si ahcun khatlei kam in ICNCC a um tikah cun khatlei kam in Chinland Council a um tikah kan Chinram chungah hin ahodah voice a ngei cun ahodah voice ngei cem a si zeitindah kan Chinrampi hi aho nih policy khi dah ṭha deuh aho nih khin dah kan hruai selaw ti bantuk in khin kan mipi zong nih khin khi ruah cio le tuaktan cio khi si mah khi chung zong ah khin zeimaw khua fak deuh i a ruatmi nih cun extreme deuh hna khin an nih cu an sual deuh an nih cu an palh deuh ti bantuk hna in khatlei kam vai ah ICC ICNCC lei tang deuh nih i bialemnak ti bantuk Chinland Council tang deuh zong nih i bialemnak ti bantuk tete zong i khi sual i phawtnak ti bantuk tete hna zong khi karlak tete hin um pah theo tawn i makha vialte kha a taktak la ngai si cun an duhmi si lo kan duhmi si lo kan mipi level zong kan mipi vialte sin zong an zoh selaw makha kha kan public interest cu a si hrimhrim lo na belin a haumi tu cu zei si men ah Chinland Council a si pek cun ICNCC a si pek ah khati phun hnih i kan Chin rampi salnak ding kha cu a si kho lo ti kha cu anmah zong nih an hmuh ve ko lai ti ka ruah i kan mipi vialte zong nih hin vai ah an hmuh cio ko lai ti ka ruah i makhat chungah atu i Chin National Council pi an vun tharchuah ṭhannak kha si kha kha cu zei ruang na si ti kha cu nan hei theih dih mi kha si i ICNCC zong rian rak ṭuannak hmunhma ah chanbaunak tampi a um an chim cang bantukin vai ah rian a ṭuan khawh lonak tete tampi um cucun Chinland Council a vun diar ve tikah zeimaw caan ah vai ah khatlei kam in khe tiah khi zei kan ti lai legitimacy kan ti lai maw an nih cu do tla lo an si ti bantuk tete hna zong kha thil tampi a um tikah hi mah vialte hnu na tu Chinland Council National Chin National Council ti kha a hun chuak mi cu si cucu kan miphun nih kan i fun khawhnak ding lam a um mi chung i kan i fun ding mi kha cu a biapi ngai mi si ti mi te kha kan vun chim chap ka duh mi cu si i ka chim tawn bantukin vai ah khi vai ah international relationship phun in kan cuanh a si an cun Soviet Union pi kha an hrawh i atu i vai kha UNO khan ser ṭhan ti bantuk bu pakhat kha a tlamtlin lo si ahcun vai ah min dang ser ṭhan i bu dang pakhat ser piak ṭhan i khati khan thil ser piak kha a biapi ngai mi si cu lo ah khan cun khati bu pakhat a tlamtling lomi khatlei in sual i phawt tuk i khatlei khatlei i tinak nih khan zei phi hmanh a chuahpi lo tikah mah zawn te kha atu i a herh ngai ko mi Chin National Council zong kha si timi te kha ka hin kan mipi sin zong ah khan keimah ka hmuh ning zong kha vun chim ta ka duh ve mi si cun mah kha kan survey mi thil tu he khan expectation tam tuk kan ngeih lo ding kha biapi ngai zei ruang kan ti si ahcun expectation tam tuk kan ngeih i hi hi Chinland Council pi hin thil khati khan thi cuti cun thil aa ser men lai ti bantuk fak tuk i kan ruah i khi thil ah khin a kal kho tuk dingmi thil a si lo timi kha a duh ning bantuk hin rian a ṭuan tuk dingmi si lo timi te kha kan mipi nih khan kan ruah pah chih lengmang a hau. Cucu zeiti tu khin dah kan ruah a hauh ti a si ahcun khaka zawn tu ah khan peng le tlang a ummi vialte CDF vialte hriamtlaimi vialte atu ah CB si bantukin kan Chinland Council tang i ummi ralkap vialte tu kha atu ah political institution pi pakhat kan ser cang bantukin ralkap phuai pawl zong kha zeitindah kan funton khawh hna lai i zeitindah an duhmi policy cio an duhmi an kalpimi tlaihtleng cio zulhphung cio kha zeitindah mah kha platform hmang khan kan fun hna lai dusa tein aa rem lomi hna le aa hmu thiam lomi hna kha zeiti tun dah hika hmun platform tu hin kan remh hna lai i kan hmuh thiam hna lai ti bantuk zawn tete tu ah khin dusa te tu in kan ruah piak hna khi a biapi ngai timi te kha kain kan mipi zong nih khan vun chimtak ka duhmi cu si. Cun zeimaw caan ah khaka zawn ah khan ral teinak a um rua ti khi expectation nganpi kan ruah i centralization khuaruahnak bantuk lawng i khua kan ruah si lo ahcun federal phun deuh lawng in a kauhnak lawng pin tiah khuaruahnak ah khin vai ah kan ni laklawh pah theo tawnmi thil a um pah rua ti ka ruahmi cu khaka zawn khan ral teinak hmunhma khi si loin ral teinak hmunhma cu anmah le an CDF cio kha ṭha tein an ṭhawn khawh i cucu an ṭhawngmi vialte a cunglei in coordinate ṭha te a tuahpiak khotu a zohkhenh khotu atu bantukin political lei i a cuan thiamtu hna nih ṭha tein an ṭhithruai thiam hna i anmah le an ral hmunhma cio ah tlamtling tein an ṭhithruai khawh hna hmun ah khan ral teinak hmunhma cu a kan phanhpi dingmi kha si. I mah kha chung ah khan hriam ṭha te hna vun i sernak ahodah hriam sau thiam aho khi dah cu bantuk zawn a thil a ti kho Thantlang nih zei bantuk dah thil a ti khawh Hakha nih zei bantuk dah thil a ti khawh tahchunhnak ah Falam nih tah zeitin dah thil a ti khawh Mindat nih tah zei bantuk zawn hi dah ani expert mi si ti bantuk tete kha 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 coordinator team nih khan ṭha tein zohpiak hna i cu nih cun anmah le an thiamnak zawn te kha ṭha tein ral cungah hman thiam hna siah khan cun kan Chinram hin ral teinak tiang khi a va kan phanhpi te dingmi khi si kaw. Mah kha vial tiang tiang hna vun si khawh policy vun ser khawhnak ding sa cun caan sau ngai kal ṭhan hau dingmi dirhmun kan diar. Phundang chim ahcun atu i Chin National Council a chuah khawhnak ah hin kum thum kan rau si kaw. ICNCC a chuak, cu nih cun Chinland Council a chuak, cu nih cun atu Chin National Council ah kan va fun ṭhan ti bantuk in khin kum thum kan rau si kaw. Ṭha te kan va fun khawh ṭhannak ding ca cun kum zo zeimawzat zong kan va rau kho men i ralkap vialte fun khawh ṭhannak ding ca cun mah ca khan kan mipi nih expectation kan ngeih dingmi kha Chinland Council pi Chin National Council pi tu hin kan Chinram hi ral kan tei lai ti bantuk kha si lem loin kanmah le kan dirhmun zawn te tu hin fek tein kan dir i kanmah le kan tlang zawn tein ṭha tein dirhmun fek te kan dir i khakha zawn tu i dusa tein policy an chiahmi zawn tu ah khan kan va fuh khawh lengmang i dusa te kan i kal khawh si ah khan cun hmailei ah Chin National Council lawng si loin kan Chin rampi kanmah tein khuakhan lairelnak constitution sernak te hna bantuk self determination ca policy chiahnak vialte aucheu yi sernak vialte ah khan bawmtu ṭha bik a si hnga i Chinmi zapi kan i tel khawhnak kan voice aa tel khawhnak platform nganpi pakhat zong ah khin a va cang te hnga timi te tu kha kei ka hmuh dan cu si. A ṭha thil ṭha cu si sinain expectation ngan tuk i kan ngeih lo dingmi tu kha ral teinak a si timi expectation ngan tuk i kan ngeih lo ding tu kha a biapi ngai i ti te tu kha ka hin vun chim tak kan vun duhmi cu si. Keimah ka hmuh ning ahcun vei kha siseh kan Hakha rungtlang laknak ding ah hin atu ah kan rungtlang kahnak ding hi khi zei kan ti lai mipi ca i tangka kawl sawsawh le mipi ca i tangka hmuhnak sawsawh men i rungtlang kan kah lai timi hi thawngthanhnak kan tuahmi si lo ti kha mipi sin zongah theihter kan duhmi si lengmang in rungtlang kahnak kong hi cu vei ah kan thil umtu ning kan dirhmun sining nih hin a pek cang i atu hmanh ah hin hei ti ko ahcun khi kan i timhtuah ning hi tlawmte vun tling selaw atu hmanh ah nam ding khi si cang phundang chim ahcun zei ruang kan ti si ahcun kan Chinram i khualipi Rungtlang khi kan nam lo ah si ahcun Rungtlang in biuha a va tlaihmi Thlantlang le zeidang vialte thil khi khi vei ah rian a ṭuan peng thil a kal peng i phundang chim ahcun tu ah Thlantlang kan la lai ti usalaw Rungtlang khin a rak chap rak chap hna lai i Thlantlang khi a kan nam zungzal ṭhan ko lai. Mipi le an um lo khakha bantuk kan si. Cucaah cun atu i Hakha laknak kong hi cu zei si hmanh ah mipi sinah kan ralkap zong nih thawngthanhnak an tuah cangmi cu Hakha Rungtlang kan nam cang lai, Hakha khualipi kan nam lai ti kha timhtuahnak ṭha tein a thanh zong an thanh cang i a tuah zong tuah si ko lai timi te zong kha ka hin tuzan zong hin vun chim nolh chap kan duhmi si. Hi cuka zawn ah hin kan mipi zong kan i ti kan chim lengmang mi bia cu Hakha khualipi nan kah tikah kan pek te lai timi hi a si kho lai lo hi kan ti lengmang mi hna kha si. Atu tein Hakha khualipi laknak ding hi kan i timhtuahmi hi a si khawh chung tein kan mipi zong nih vun kan zuldawi u. Hika hmun ah timhtuahnak chungah caan a um lio caan te ah tlamtling tein thawng kan i thanh hna i hi tining te hin a si khawh chung tein hun kan zuan hnawh u. Ral kan tuk tik i khi zei kan ti lai teinak kan hmuh tik i aa lawmmi lawmhnak cai tampi a va pemi miphun hrawnghrang sining kha kan sining nih a si awk si ti lo. Cuti sila nan kah lio ah nan kah hnu ah kan pek lai ti bantuk khuaruahnak a ngeimi miphun kan si lo ding kha biapi tuk. Ral timi cu tei hlan ah tuk hlan ah timhtuahnak tampi ngeih a haumi si caah khan mu. I cu a si caah khan hi Hakha khualipi timhtuahnak hi cu ṭha tein thawngthanh a si cang timi kha pakhatnak te vun chim ta ka duh. A liamcia zong ah 2024 ah khan kan lut lai ti kha timhtuahnak vai rak ngeih dih si cang kha cu a va dih cang in an va theih ko mi kha si. I ṭha tein timhtuahnak rak ngeih dih si cang. Nabel in zei si men ah kan pawngkam thil kha vai ah vun i vai ṭau si tiah kan ti tikah atu i Thlantlang le ka dangdang i caan kan vun pekmi chung nih khan zeimawzat kha a vun kan hnorsuan ve caah khan i kan ralkap hna thabat le zeimawzat aa vun pehtlaih pah caah khan 2024 zong kha luh khawh lo kha si. A taktak ahcun 2024 kha a caan ṭha bik si. A dih lai hrawnghrang November, December aa thawk lai hrawnghrang kha caan ṭha bik si. I anmah ralhrang lei biak luka tiang zong khin zeimawzat kan theih pah cangmi um. Cucu tahchunhnak kan vun chim si ahcun November thla khan vei ah vei an va thlak hna i vuithum vei ah puakmi an va thlak hna i a thaizing kip to ah minung pali an rak chuak. Anmah te bak an chuak i chuah dih an i timhnak kong hna khan kan chimh. Hei ti bantuk kha caan ṭha tuk minung an um zat zong tlamtling tein anmah chungah khin pehtlaihmi ṭha te um tikah vai ah theih khawh dih an si. I mah te kha atu 2025 hi cu timtuahnak ngeih tlamtling tein i ngeih si ko i timi te kha ka hin kan mipi hna sinah khan vun chim tak kan duhmi si. Kan tei lai maw timi zawn ah khan a biapi ngaimi cu hi si. Kei kan Chinram hi kan mipi hi atu lio ah hin ral kan tei rua lo tiin kan lungre a theimi hi a si awk a si lo timi hi kan mipi hna sin awk chim ka duh. Zei ruang cun kan Chinram chungah hin ral kan tei maw tei lo ti tikah hin ral kan tei ngai. Keimah ka hmuh ning le bang hin cun hi tluk ral kan tei hi kan Chinram khuazei cauk i rel awk zong um lo, khuazei video zoh awk zong um lo, aho zong nih an kan chim bal lo. Nan mit hmuh bak si, nan kut tongh bak si rua ti ka ruah. Thantlang atu Hakha vai ah Tedim phundang chim ahcun hmun thum lawng a tang cang cu. Mikhi khi zawn ah khin a dang khemhme tete vialte lakmi vialte kha nan zapi nan theih dihmi si. I ma kha vialte kha atu kan miphun nih kum thum chung ral kan tuk ahhin kei cu ral kan tei ngaingai ti khi ka hmuh ning si. Thantlang te hna bantuk, Hakha te hna bantuk a kua chung i luh khawhnak ding tu ahhin ral kan tei an tei rua lo te kan mipi nih nan kan ruahmi zawn le kan ruahmi zawn tlawmte aa vun dannak cu a kua chung i luhhnawh mi chung i hman dingmi hriam kha prepare kan rak ngei cia lo mah te lawng kha kan bau mi si phundang chim ahcun an bunker te hna hrawhnak an inn lan lo hrawhnak level kha timtuahnak kan rak ngei cia lo mah te lawng kha nih khan zeimawzat kan tha kan na ralkap hna nunnak zeimawzat a vun tuah a vai khi harnak a vun pek pah mi thih lonak zong kan ton pah mi thil kha mah hrawnghrang kha a liam cia ton bia kha kan mipi nih kan theih tikah cu nih cun a mi hi ral tai kho ding dirhmun kan si ṭung lo ti bantuk i kan ruahmi level te khin kan dia phundang chim cu a tlang in kan komh si ahcun ral a tei ngaimi miphun kan si ko timi khi chim ka duhmi si. Atu Kachin te si zongah Yakhai te hna si zongah Karen te hna dirhmun vialte khi zoh chin cio hmanh hna u. Kan Chinram chung camp pathum a tangmi hna zong khi hmunkhat te ṭha tein i fon dih cang ko cheih ko si dim khi kan lak ko lai ti ka zumh ko. Atu zong Thantlang hi kan nam ko lai ti ka zumh ko. Thantlang kan tei ko lai ti ka zumh ko. Hriam kan i ser thluahmah mi tete zong kha online zong ah kan thlah pah mi kha nan hei hmuh pah ko i. I cu a si caah khan Thantlang atu i Hakha kan khualipi ral vai ah teinak kong kan Chin rampi ral teinak kong in cun ral kan tei ngai ko timi te kha ka hin kan mipi hna sin zong khan vun chim chap ka duh mi si. Imah belte atu bantuk i an bunker te hna an inn te hna hrawh khawhnak ding ca i hriam kan i lak khawh hriam kan i sersiam khawh ve nak hi biatak tein atu Hakha zong nih kan study mi kha si. A liamcia tampin maka kha kan hawi le ramdang ummi hna zong nih an rak chimh cangmi hna si. Zeitin dah an chim ahcun deadlock timi chungah nan phanh caan a phan te lai ti an rak ti cang hna. Nan hriam atu lio nan hmanmi a puakmi, atu lio nan hmanmi nge te tia meithal la kuan hin cun hi ral hi nan tei lai lo ti zong hi a liamcia caan pia hi ka mirang kan hawi le ral thiam mi hna zong nih US ram chung zong an rak kan chimh bal cang. Cu khakha te kha kan nih ral atu bal ngaingai mi kha bantuk dirhmun kan si lo tikah khakha zawn kha prepare kan rak ngeih lo nak nih nai te Thantlang si zong ah atu Hakha kan luh lai ding le zeidang vialte zong hi kan mipi nih concern nak nan ngeih mi te kha si. Khakha si lo. Mah khakha zawn te kha kan challenge lai kan i zuam lai. Kan mipi hna nih maka zawn ah khan tangka kan bungh ṭhan lai. Khaka zawn ah khan ngaihchia chawva kan pek ṭhan lai. Hi ral hi kan tei khawh. Cucu te cu tuzan ah hin mipi hna sin zong ah message pek kan duh lengmang mi kha si. Cucu ser khawhnak ding tah thiamnak kan ngei maw? Kan ngei. Kan ṭhet pah lengmang cang kha, a lang pah lengmang cang. Atu zong he tiah study kan tuah, ramdang ummi kan hawile pawl zong biatak tein kan i chawn study kan tuah cuahmah. Cucaah cun hihi zawn hi a ser zong kan ser khawh ko, mipi hna sin zong zeimawzat hmuhsaknak kan tuah ko. Cu si caah cun hihi zawn hi kan ral teinak ding Rungtlang le Thantlang le Tidim hi pathum lak khawhnak ding ca kan i naih te ko cang timi zong hi tuzan ah vun chim ka duhmi si. I pakhat te tete ṭha bantuk in a si ruat a vai ah vun tuat vun ruat chunh ta ula pakhat te vun chim ta ka duh ahcun Timit lam kha rak zoh hmanh ulaw thlapa tlukua bak chung bak kan um. Minung tamlak nunnak a liam. CNA ah, CDF an sia, Chinland Council kan ralkap an sia, nunnak tamlak a rak liam. Thlakua chung bak an aidin vialte kha nan mitthlam soi hmanh u. Kha naite tilim operation 4 i an vun i ngol dih bak in ti timit lampi an vun thianh ṭhan mi kha nan mitthlam hei soi ṭhan hmanh u. Ni nikhat ni hnih dok an thianh dih cu timit lampi kha hriamngan an ṭha tein an hman khawh cang cu. Hriamngan an hman khawh tik a si khan cun vei ah khaka hmun kha fawi tein an thianh. Naite company atu i vei ah Kale lei kam ko lei an tuk dan pawl zong kha ral chung ummi pawl he ṭha te kan vun i chawnh dih tikah hriam an hman dan te pawl kan vun ngaih dih tikah nikhat ni hnih ah khan sakhan khan lak duahmah ko. I va hnga lan tu kha cu phundang va si rih sala mu. Cucaah cun kan ral teinak hi kan i naih ngaingai cang. Chinram chungah khuapi pathum luh khawhnak ding zong ah hin hriamngan hi patak tein atu hi i timhtuah cuahmah lio si. Kan mipi hna hi ka hmun ah invest tuah ko u. Ral kan tei ko timi hi vun chim ta ka duhmi si. I kan ralkap pawl hi an thazaang ralkap ing an pakhat hriam kong tu ka vun chimmi si ralkap thazaang an vun zoh ṭhan hmanh usih. Ralkap thazaang hin kanmah Hakha level in ka dangdang kan vun pe hlan ah kan Hakha chung hin atu ah hin hriam ṭha tein ser kho ding in Cun atu rungtlang biatak tein kan lut lai i hriamngan biatak te a za cang tiah kan ti si ahcun Hakha minung a tlawm bik thong li thong nga ralkap chuak kho ding an um. Hakha pengtlang i khua vialte a kan bawm kho dih ding tha tein a tuah khuami vialte ton thluahmah meeting tuah thluahmah an si. Kha vialte zong kha thong li thong nga hi mizaw va cawi ding, tarnu tarpa hram ding, ngakchia te khat a zohkhenhtu ding, mipi hna ṭhi hruaitu ding, minung thong li thong nga ralkap tluk a chuak ding men tlawm te lo tu hin Hakha khualipi chung men ah. CNA ra kho rih lai. CDF Thantlang Zophei kan mah nei niam paoh an ra lai. Cucaah cun hi kan ral hi tei khomi dirhmun ah kan dir ko. I khakha kan ralkap pawl hi zeitluk in an ral ṭhat kan hnulei pakhat te ka chim cangmi bia ka vun pe ṭhan si ahcun Hak Thantlang an luh ning ṭha tein chun tlak ka um ve ka zoh ve hna. Vawlei khi meithal kuan zahnih an pek hna. Meithal an i put cika zong khi kuan kha ngaingai zong si tuk lem lo luchin zong khi kuan kha ngaingai si tuk lem lo. Matiti cun dakaw makaka chungah khan thlapa thla hnih thum chung khua an sak hi vai an diar on ngam hna cu ka ruah hi ka khuaruah hi tluk ral ṭhat le hi tluk hi ngam hna hi ka ti phundang chim ahcun America ralkap te hna vawlei cung i khi bantuk ralkap pawl luchin lo he keden lo he meithal makha kuan lawng kha pe hna usulaw luhter usulaw an kan vai an kan kiar tak dih bak lai ti ka ruah. Kha tluk khan kan ralkap hi an ral zong ṭha. Hakha khualipi laknak ding ca hin ralkap thong hnih hi an chuak te lai ti ka zumh. A tlawm bik in an va chuah khawh lo bik hmanh ah thong khat le zanga hi cu a tlawm bik an chuak te lai. Cucu hriam le hrei tling tein an chuak fawn lai. Anmah an peng le tlang hriam le hrei ṭha tein rak i rawt kho te ko hna lai. Cucaah cun atu ah kan mipi hna nih hriam ngan kan ser khawhnak ding ah kan Hakha khualipi laknak ding caan a biapi taktakmi cu vei ah kan hi naih te tei khomi dirhmun kan si ko. Hi rungtlang lak kho lomi dirhmun hrim kan si lo. A pakhatnak ah kan tuahmi hi a dikmi a hmaanmi raltuknak si. A pahnihnak ah kan mipi nih thapekmi, kan mipi nih ṭanpimi, mipi vialte nih nan ṭanpimi dohthlennak si. A pathumnak ah kan mino vialte nih nunnak an pek sian dih. Pakhat te lawng a tangmi cu hriamngan ser khawhnak ding i study cuahmah, i ser cuahmah cuka hmun i invest vun tuah piak ti lawng hi an tang rua ti hi kei ka dirhmun cu si. Cucaah cun Chinram kong he ka dangdang Kachin te hna pawl China pine 14 kan ngeihmi chungah khin zoh hna ulaw dusa ten a eng thluahmah ko cu tu khi a eng thluahmah ko cu. Naizan tin Min Aung Hlaing nih biatak tein vai TNLA hei ti bantuk te hna pawl Kukhan te hna kha atu khi bia vun ruah hna hlah selaw AA te hna bia vun biatak no ten bia vun ruah hna hlah selaw atu khi an lut ngai cang lai cu. Khi Dun chung Mandalay chung tu tok a lut cang lai tu ah hin. Ima bantuk tete hna zong kha caan karlak zei ruang zei ruang cu kan thei rih lo nain kan ral rampi huap in kan cuanh zong ah hin ral tei ngaingai mi dirhmun ah kan dir ko, ral kan tei ko dawkaw, Chin ram zong hi ral kan tei ko dawkaw timi te kha ka hin tuzan zong ah hin vun chim tak ka duh mi cu si. I independent kong kha si vai ah tutiang te kan kal ning ah khan cun a tlangpi in federal democracy kan kal lai ti kha tu kan pa le deuh pawl zong le tampi nih an chim lengmang mi kha si. I independent kong hi cu tampi vai ah khi chimnak hi ka thei tuk rih lo, pumpak i chimmi le a relmi khi cu an um pah len i bah belte kei ka dirhmun cun hi si, ral kan tei ahcun kan duhmi cu kan mithmai um ko ti hi ka dirhmun si. Independent man a duh, federal man a duh, democracy man a duh, na duh bakmi khan kan i thim khawh ko ral kan tei ahcun. Tahchun ah khi zei kan ti lai, hika ram cio ramdang chung i khua na saknak business ah maw silo ah fimcawnnak ah maw silo ah nangmah in kan lifestyle pumpak pa te lifestyle zong ah hin zoh ulaw nazi tam deuh, number tam deuh na ngeih si ahcun vawlei chungah option tam deuh na ngei ko, choice tam deuh na ngei ko, thim ding tam deuh na ngei ko. Motor model si zong ah, inn model si zong ah, telephone model si zong ah. Cucaah cun nan i zuam ve nak thawng in kha bantuk option kan ngeih ve bantuk khin atu i ral kan tei i kan ram hi kanmah tein kan uk thamtham ahcun kan duhmi kha kan zapi kan miphun nih a duhmi kha ya kan ngah lai lo, kanmah nawl pe su. Kan duhmi phungphai kan i ser lai, kan duh ning tein kan ram kan ser lai, kan duh le independent kan ceng lai. Ma cucu independent hna cu zeitin dah nan ceng khawh lai? Kawl le miphun karlak ah naihniam tein tiah an timi zawn ah khin ceng awk zong a fawi te. Zei ruang kan ti siah cun kan nih cu Mizoram he naih tein kan um cu, innpa kan si cu. Independent kan ceng men ah khin tha tein aa cawm kho ding, aa sersiam kho ding kan si cu. E kan holh aa khat, kan nunphung aa khat cu. Mah bantuk kan si caah hin independent kan ceng zong ah hin ka dangdang hmun dang myone tel lo men hin tha tein a kal kho dingmi dirhmun khi kan si ko. Cucaah khan khai chim duhmi cu kan duhmi hi ral kan tei paoh si ahcun kan duhmi hi kan mithmai ka um ko. Kan hmaika cabuai cung thim awk hi phun tampi um ko. Cucaah cun ral kan tei paoh tu hin cun na duh lai independent, na duh lai federal, na duh lai vai ah Na duhmi paoh confederation na duhmi paoh hi kan miphun nih kan zapi tein kan ceih lai i a ṭha bik kan timi kan duhmi paoh hi kanmah kan miphun choice si ko lai. Ahohmanh nih an kan uak an kan pen lai lo timi te kha ka hin vei ah ka hmuh dan te tu kha vun chim ta ka duh i ma cu vial hrawng cu si ko rua te ka rua na vun bia hal na hal mi kha.